I hear you. Keep on shooting each other. Oh no, you got me. You got me. Come and check. Come and check. Come and check. You gotta be patient, baby. You gotta be patient. Fell victim to one of the classic blunders. The most famous is never get involved in a land war in Asia, but only slightly less well known is this: never go in against a Sicilian when death is on the line. Ha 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 ha